Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, berjumpa kembali di channel saya, Adris Gumbang. Pada kesempatan kali ini saya berbagi tips cara panen padi dengan mesin. Ini adalah cara murah ya teman-teman, cara yang sangat mudah. Biasanya panen padi ini dilakukan dengan tangan ya teman-teman, dengan arip tangan. Tapi kalau yang sekarang ini kita menggunakan mesin. Oke teman-teman, buat teman-teman yang penasaran, silakan simak terus video dari channel Adris Gumbang. Nah, jadi sekarang ini mesinnya sudah mulai bekerja ya teman-teman. Tapi di bagian pinggir sana terlebih dahulu. Nanti akan dikerjakan bagian pinggir yang sini. Nah, jadi seperti inilah caranya panen padi, cara terbaru ya teman-teman, dengan mesin. Jadi kerjanya pun cepat, padinya pun bersih. Kalau menurut saya cara seperti ini sudah sangat bagus.
Bagaimana teman-teman? Sangat mudah kan? Beginilah caranya panen padi sekarang ini. Padinya pun langsung bersih untuk dibawa pulang. Jadi mesin ini terus berkeliling di sawah ini, mengambil padi ini teman-teman, sehingga merata. Setelah penuh, goni yang di dalam mesin itu, yang di atas mesin itu maksudnya teman-teman, kemudian nantinya akan dibongkar, langsung diikat dan bisa dibawa pulang. Jadi setelah sampai di rumah, tinggal menjemur padi aja lagi teman-teman, tanpa harus kita membersihkan kembali. Kalau untuk cara kerjanya sangat rapi ya teman-teman, dengan mesin ini kelebihannya pun juga cepat. Tapi kalau kita melakukannya dengan cara panen pakai tangan biasa, disabit ya teman-teman, itu biasanya akan lama. Jadi kalau untuk sawah luas seperti ini, alangkah bagusnya kita menyabit padinya dengan mesin seperti ini. Tujuannya kita tidak repot dan tidak pula capek ya teman-teman, kalau dengan cara seperti ini.
Di tahun sebelumnya saya sudah membagikan juga video seperti ini kepada teman-teman. Akan tetapi mungkin kurang lengkap ataupun kurang efektif. Jadi yang sekarang ini saya bagikan dengan begitu jelas. Kalau yang sekarang ini mesinnya yang kecil ya teman-teman. Kalau di tahun yang kemarin itu mesinnya yang besar. Jadi kalau dengan mesin yang besar bisa banyak sekaligus. Bisa sampai 10 goni sekaligus dibongkar. Tapi kalau dengan mesin yang kecil seperti ini paling-palingan 7 goni atau 6 goni dibongkar dari atas mesin ini. Nah, itu membongkar ya teman-teman. Oh, belum teman-teman. Belum dibongkar. Berat. Nah, baru sekarang dibongkar. Oh ya, belum teman-teman. Berarti belum penuh goni di atas mesin itu. Sesuai dengan cerita video saya yang kemarin, padi ini besok rencananya akan kita panen. Jadi sekaranglah kita panen. Kalau padi yang sebelah sini teman-teman, ini belum cukup umur. Karena ini masih 2 bulan 13 hari ya teman-teman. Kalau yang sebelah sini sudah cukup umur untuk dipanen. Adapun cara cepatnya dengan cara lain, yaitunya menggunting padi dengan mesin gunting rumput ya teman-teman. Tapi kalau bagi saya, menggunting padi dengan mesin rumput seperti itu biasanya teman-teman padinya banyak terbuang. Tapi kalau dengan mesin seperti ini, padinya nggak banyak terbuang. Adapun yang terbuang, itu yang tidak berisi ya teman-teman. Arti katanya sampah padinya yang terbuang. Tapi kalau dengan cara mesin gunting rumput itu teman-teman, itu otomatis padinya banyak bertabur. Tapi kalau dengan cara mesin seperti ini, padinya tidak ada bertabur.
Kalau untuk kecepatan mesinnya, kecepatan pemotongan padinya tergantung kita yang mengendarai mesin ini. Tapi kecepatan seperti ini, kalau menurut pengalaman saya, ini namanya sudah standar teman-teman. Tidak terlalu cepat dan tidak pula terlalu lambat. Jale. Jale. Apa lagi yang nampak ya? Sedikit lagi hampir selesai ya teman-teman, tinggal bagian tengahnya lagi.
selesai ya. Ya. Kedua. Ya. Oke teman-teman, sudah selesai ya. Mulai dari kotak yang pertama tadi sampai kotak yang kedua sampai kotak yang ketiga sekarang ini terakhir. Jadi sudah selesai dan mesin itu sekarang sudah pergi keluar dari sawah ini untuk membongkar padi yang ada di atas mesin itu. Oke teman-teman, sekiranya video ini bermanfaat, jangan lupa untuk teman-teman subscribe, like, aktifkan lonceng notifikasinya agar teman-teman selalu mendapatkan update video terbaru dari channel Adris Gumbang. Saya ucapkan terima kasih banyak kepada teman-teman yang telah menonton video ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.